Ben ağlıyorum bak kardeşim. Yeşiller geliyor. Ben de hocam iğnenizden. Aferin. Evet, ayaklarımız sol elde, bacaklarımız sağ elde. İçerin dönüşünü yap. Evet. Gel yemek. Öyle abi ben de yemek. Sen yedin mi abi? Bir de söylerse bana da bir de mi? Evet. Etli kuru. Evet, kar sapanı. Aferin, geç. Aç. Evet alkış. Aç kal sapanı. Evet. Kar sapanı. Evet. Aferin, sıraya geçiyoruz. Alkışlıyoruz. Evet. Kayak Akademi Merkezimiz var. Bunu çatı altında yoğun bir eğitim faaliyetlerimiz devam edecek. Ve orada kayak yapmayan, orayı görmeyen hiçbir öğrencimiz kalmasın diyoruz. Kalmayacak da. Ve ilave olarak da tabii bu dağdan sporcular yetişmesini istiyoruz. Dağdan sporcular özellikle yetenek taramasıyla Gençlik Spor Bakanlığımızla ortak bir şekilde yetenek taramasıyla 64 tane nitelikli yetenekli çocuğumuzu seçerek bu dağda özellikle merkezde yaptığımız ve 15 sömestr tatilinde 15 dağda açacağımız Yıldızlar Kış Sporu Eğitim Merkezi'nde eğitim vereceğiz. Dağda eğitim vereceğiz. Teorik eğitim, pratik eğitim ve inanın 2-3 yıl sonra Sivas'tan Yıldızlar yetişecek ve Türkiye'de uluslararası müsabakalara katılacak, dereceye girecek ve ben yine inanıyorum ki en kısa zamanda olimpiyat şampiyonlarının yıldızlarından çıkacağını göreceğiz. Buna şahit olacağız. Kurumsal inancımız, motivasyonumuz, diğer Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve dağın yönetimi bu konuda ortak bir anlayış var. Çok başarılı bir sezon geçireceğiz ve dağ çok canlı olacak. Kış dönemleri Sivas'ın nefes aldığı, sosyal anlamda kendini ifade ettiği güzel bir mekan olacak. Projemiz olimpik sporcu yetiştirme, kayak branşında olimpik sporcu yetiştirme projesi. Bildiğiniz gibi kısa bir sürede Yıldızlar Akış Sporları Merkezi Sivas'ın bir 20 yıllık özleminden sonra gerçekleşti. Çok modern ve Türkiye'nin en ender kayak merkezlerinden birisi haline geldi. Bir eksiğimiz vardı. Geçmişte de kronolojimiz zengin, çok iyi atletlerimiz, sporcularımız vardı ama artık eğitim işine ağırlık verme noktasına gelmiştik. Kayak sporuyla ilgisi, alakası ve kayak sporuna sevgisinden dolayı Sayın Valimiz geldikten sonra da bu projeyi Milli Eğitim İl Müdürlüğü üzerinden başlatma kararı alındı. Bu projenin amacı Sivas ilinden milli takımlarda ve dünya çapında olimpik sporcular yetiştirmek. Projenin içeriğine baktığımız zaman da Milli Eğitim Bakanlığı ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttükleri bir sportif yetenek taramasında yaklaşık 64 okuldan 5200 çocuk içerisinden 204 çocuk seçildi önce. Daha sonra kayağa özgü çok spesifik kayak testlerinden sonra ve çocukların bir takım fizyolojik özellikleri de dikkate alınarak bunların içerisinden 60 tane çocuk seçildi. Buna projeyi biraz daha zenginleştirmek amacıyla 6 tane de özel sporcu ekledik. 5 sporcumuz zihinsel engelli, 1 sporcumuz da fiziki engelli olmak üzere 65 sporcuyla bu projeyi yürütüyoruz. Kayak yapmak çok güzel ve çok seviniyorum kayağa katıldığım için yani. Hedefin var mı? Çok Ne olmak mutluyum. istiyorsun? İleride kayakçı olmak istiyor musun? Evet, kayakçı olmak istiyorum, milli kayakçı olmak istiyorum. Çok hoşlanıyorum. Hocalarımız falan bizi çok seviyor. Bizle ilgileniyorlar. Buraya geldiğim için mutluyum yani. Evde sıkılıyordum. Çok eğleniyoruz. Öğretmenlerimiz bizimle ilgileniyorlar. Evde sıkılıyorduk hep. Buraya gelmemiz daha iyi oldu.